Okay, hello viewers. Welcome, welcome to the program, Weekly Summary Updates in Discoveries. With me, Dr. Isatou Kakay Jalloh, family nurse practitioner. We're here today for the summary for this week, April 7th, 2024. So, as we can see, those of us that are fasting, we head into the last week of Ramadan. I want to say, you know, Ramadan Kareem. May the Almighty Allah accept our fasting. May He accept, you know, our du'as, as well as, you know, all the different prayers we're making, and also forgive our sins, as we know why we doing the program. So we're going to start the program in few minutes, just allowing few people to join us. If you're just joining us, don't forget to like the program, comment during the different highlights of discoveries. And also, you know, remember you can help share the program live so people can watch it during the live stream. And also they can add their voice to the different discoveries that we have. So this is Weekly Summary Updates in Discoveries with me, Dr. Isatou Kakay Jalloh. Today is the 7th day of April 2024. Salon fambul dɛn, good day, good afternoon, good morning, wherever you find yourself. I will say happy Monday to di wan dɛn we dɔn chenj klɔk, ɛn happy Sunday to wi we stil de ɔbzav a Sunday. So dis na Weekly Summary Updates in Discoveries with me, Dr. Isatou Kakay Jalloh. So wi want fɔ kam stat di program, yu no, by highlighting discoveries dɛn we Kidafam Discoveries dɔn de du, ɛn tru di difrɛn YouTube channels dɛn. So lɛ wi kam stat di program prɔpa. So if yu jɔs de jɔyn mi, nɔ fɔgɛt se yu de layv on Kidafam Salon Discoveries on Facebook. Ɛn also yu de layv on Salon Discoveries with Kidafam, we na YouTube, as well as Kidafam Discoveries. So na fɔ ad yu vɔys, nɔ fɔgɛt se wi de layv. Yu kin ad yu vɔys. Yu kin also gi yu yon take as to di difrɛn discoveries dɛn we wi bi ebul fɔ bring ɔp fɔ di wik. So lɛ wi stat di discovery by, yu no, di program we Amza Ture bin tɔk to wan ɔf di imams dɛn, we tɔk to wi bɔt religious intolerance, we tɔk to wi bɔt, yu no, di Ramadan. Ɛn a biliv se yusɛf go want fɔ yɛri, ɛn yusɛf go want fɔ, yu no, si wetin yu wan ad, wetin na yu yon ɔndastandin ɔf dis patikyula discovery we wi du, ɛn also di religious tolerance we wi gɛt na wi kɔntri, Sierra Leone. Welcome again. And Queen Awadi se, "Welcome. A blessed Monday from Aussie land to all my brothers and sisters at home and around the world. And to you, our one and only game changer." Thank you, sis. Thank you. Much appreciated. Welcome to the program. So mek wi nɔ fɔgɛt fɔ share so dat wi go gɛt mɔ pipul dɛn we go kɔmɛnt during the live stream. So lɛ wi stat di program so dat, yu no, wi kin conclude, yu no, quickly so dat, yu no, pipul dɛn we de fast, dɛn kin ebul fɔ go kɔt fast. So lɛ wi stat di program wit di, yu no, last 10 days of Ramadan and the words of wisdom regarding religious tolerance in Sierra Leone. Thank you. Hello viewers, welcome to another edition of una favorite program, Kidafam Salon Discoveries, with me, Amza Ture. Insay tide yon edition of di program, wi kam ɔl di we na di Limba Mosque na Naimbana Street fɔ kam tɔk to dɛn Imam, Imam Zakaria M. Dumbuya. Imam Zakaria de kam tɛl wi abawt di impɔtans ɔf di las 10 dez insay Ramadan, ɛn sem we i de kam shed layt on the relevance of religious tolerance na di kɔntri. Of course, this year we see a unique coincidence usay the month of Ramadan coincide with the Lent season fɔ di Christians dɛn. Na dat mek wi de mek emphasis on the religious tolerance aspect. Wɛl, una fala mi as wi mek mɔ discovery on this issue. Sometimes, the only thing more difficult than running a business is finding Hello viewers, welcome to another edition of una favorite program, Kid Afan Salone Discoveries, with me, Amza Ture. Insay tide yon edition of the program, wi kam ɔl di we na di Limba Mosque na Naimbana Street fɔ kam tɔk to di Imam, Imam Zakaria M. Dumbuya. Imam Zakaria de kam tɛl wi abawt di impɔtans ɔf di las 10 dez insay Ramadan, ɛn sem we i de kam shed layt on the relevance of religious tolerance na di kɔntri. Of course, this year we see a unique coincidence usay the month of Ramadan coincide with the Lent season fɔ di Christians dɛn. Na dat mek wi de mek emphasis on the religious tolerance aspect. Wɛl, una fala mi as wi mek mɔ discovery on this issue. Hello viewers, welcome to another edition of una favorite program, Kid Afan Salone Discoveries, with me, Amza Ture. Wɛl, insay tide yon edition of the program, wi kam ɔl di we na Naimbana Street, na di Limba Mosque, fɔ kam tɔk to di Imam as wi dɔn ɛnta na di las 10 dez ɔf di Ramadan. Ɛn ɔlso, mek wi nɔ fɔgɛt se insay di kɔntri and all over the world, dis ia, Ramadan, the month of Ramadan and the Lent month for the Christians coincide. So wi de kam tɔk to Imam Zakaria Dumbuya fɔ mek i kam tɛl wi about the relevance of the last 10 days inside the month of Ramadan, ɛn sem we so mek i shed light a little bit about religious tolerance na di kɔntri. So hello, Imam Zakaria, and welcome to the program. Hi, my brother, and I want to say Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh to our viewers. Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. So, Imam Zakaria, lɛ wi stat ɔf fɔs about the month of Ramadan. Of course, dis na a holy month we prescribed unto Muslims dɛn. So yu kin stat a little bit by telling wi about the relevance of this month. The relevance of this particular month, my brother, wi nɔ go overemphasize am bikɔs na a month we di Prɔfɛt tɛl wi tru Allah in wisdom dat ɛnibɔdi we ɔbzav am, i de stand a chans lɛ Allah fɔgiv ɔl in previous sins dɛn. So, and because of that, dis mɔnt, i gɛt segmentation. Di fɔs 10 dez ɔf Ramadan na rahma. I de gen mercy frɔm Allah. Ɛn na in wi ɔl de sik fɔ insay dis rilijɔn ya, fɔ lɛ Gɔd sɔri fɔ yu. Bikɔs only with Allah in sorriness yu fil api. Only with Allah in sorriness yu go ɛvin. Ɛn di sɛkɔn 10 dez na maghfirah. which is forgiveness, we wi ɔl de pre Gɔd fɔ. Ivin di kafiri sɛf de hang out fɔ lɛ i nɔ go hɛlfaya. I wan lɛ Gɔd fɔgiv am nɛks wɔl. So dis patikyula mɔnt gɛt da patikyula pakej de, we na di sɛkɔn 10 dez fɔgivnɛs. Dis mek dis mɔnt so impɔtant. Ɛn dis faynal 10 dez we na in yu de kam aks bɔt so, in na ridɛmpshɔn. Itqun minan nar. Dɛn de ridim ɔl di sol dɛn we dɛn bin dɔn sɛntɛns, dɛn dɔn kɔndɛm dɛn ova di ia bikɔs ɔf dɛn ɔds dɛn, dɛn sinful aktivitis dɛn. Bɔt bikɔs dɛn dɔn abandɔn ɛn kam bak to Gɔd, kam klos to Gɔd in fastin, in prea, in tahajjud, in chariti, di Almighty Allah go surely sɛt dɛn sol dɛn ya fri insay dis patikyula las 10 dez. So dis mek dis patikyula mɔnt vɛri, vɛri impɔtant to wi Muslims. Even by extension, the non-Muslims, bikɔs i gɛt a lot of lessons, morals, and goodies we i de bring even to the nation at large. Oke, so wetin na sɔm ɔf dɛn gud tin dɛn ya so we yu tink se di Muslims and also non-Muslims dɛn kin bɛnifit bay dis las 10 dez? Wan ɔf di big big tin dɛn we dis mɔnt de bɛnifit, if a wan go awt smɔl, bia mi fɔ dis ɛgzampul a de bring. Yesterday, I saw photos na social media, Facebook, we a Christian uman, Dr. Sylvia Blyden, Olayinka Blyden, i invayt in Krio pipul dɛn na Fourah Bay, mek dɛn kam na in os, kɔt fast, dɛn sheb da patikyula mɔmɛntɔm pis. We yu wach di foto dɛn de, yu de si di patikyula cohesion and religious tolerance and that of peace and love we dis patikyula mɔnt de ɛkstɛnd ivin to awa brɔdas ɛn sistas dɛn we na Kristiɛn dɛn. Could you imagine, ivin de dɛnsɛf currently de atɛnd iftar program dɛn, we na stɔr se dɛn so na Kati pipul dɛn. Yu de si Muslims, non-Muslims, de kam togɛda. Ivin His Excellency, di prɛsidɛnt, i de mek iftar. So dan de na wan tin dan de, the act of sharing fɔ ɛp one another. Dis klɔk we a gɛt so na mi ɔfis, na a Krio, na in kam gi mi am so. I se di holy month of Ramadan na tɛm fɔ du gud. So wan tin we Ramadan de bɛnifit, ivin di non-Muslims, na da yuniti we i de fosta by sharing wetin wi gɛt, da lɔv. Sɔm ɔf dɛn de ivin atɛmpt fɔ jɔyn wi pan di fast. A gɛt a sista na klas, a strɔng Kristiɛn. I de ɔbzav di fast te bay dɛn 5. I se, "A nɔ kin fil fɔ it we una de fast." So ivin di empathy ɔ di sympathy we wi de risiv frɔm di non-Muslim, di motivation we wi de risiv frɔm dɛn, wallahi, is so great. Ɛn we ivin yu luk to di tin dɛn we bin de apin, we na odds of society, i de si am se insay Ramadan i de ridyus. Lɛk dis alcohol taking, yu no, i de si am se i de ridyus. Ivin dis kush biznɛs, yu ɔndastand? Ivin di wan dɛn we de into commercial, I mean, sex working, we de de na strit. Mi brɔda, i de si am naw se di strit, i de ɛmti. Di bars dɛn de ɛmti. Ɛn di ghettos dɛn de ɛmti. Yu ɔndastand? Di beaches dɛn. So a tink dis na sɔm ɔf di lɛsɔn dɛn ɛn di bɛnifit dɛn we ivin di non-Muslims, they themselves can attest about that. Ɛn ɔlso, i gɛt a lot of tin we i de bring to di kɔntri. I de ease di economic bondage to families, non-Muslim and Muslim, ivin to di gɔvmɛnt, bikɔs di charity activity we wi de risiv insay Ramadan to organizations internationally and locally, i de ɛp fɔ ivin ease di bondage of di gɔvmɛnt ɛn ivin di wan dɛn we nɔ gɛt. Fɔ lɛ dɛn go, bikɔs we sɔmbɔdi se, a man we bi se i angri, i de fil angri, nɔto so? Bɔt we sɔmbɔdi gɛt sɔntin we i de gi am fri, gi am a bag of rice, gi am a supply, a op se if i bikɔm peaceful, ivin di stet sɛf go ɛnjɔy dat. Ivin di kɔmyuniti go ɛnjɔy dat. These are some of the lessons we ivin di non-Muslims de ɛnjɔy during the month of Ramadan. So, Sheikh, lɛ wi kam to, yu no, di praktis. Wetin na sɔm ɔf di tin dɛn, bikɔs yu se insay di las 10 dez ɔf Ramadan, na di tɛm dan de we mankayn fɔ op fɔ di redemption of God, yu no, di tɛm we Gɔd de ridim wi ɔf wi sins dɛn ɛn we i go bring wi na di rayt pat. So fɔ mek wi risiv da blɛsin de frɔm Allah, wetin na sɔm ɔf di tin dɛn we Muslims dɛn sɔpoz fɔ du? Wan ɔf di tin dɛn we wi fɔ tek not, we na ɔda importance of Ramadan, a lɛf dis na, i gɛt fɔ apin insay di las 10 dez. Na we Gɔd sɛn di Quran, di Holy Quran, kam dɔŋ insay di las 10 dez ɔf Ramadan, ɛn na de di Laylatul Qadr de. Allah se, "Inna anzalnahu fi Laylatul Qadr." We Allah se, "Laylatul Qadri khayrun min alfi shahr." A sɛn am dɔŋ insay di night of power, the night of decision, the night of abundance of grace, whatever yu tink we na goodies. Allah se da nɛt de i mɔ dan 1,000 mɔnt we sɔmbɔdi de wɔship, i de pafɔm Salah, i de gi charity, i de go Hajj, bɔt i nɔ gɛt da night of power de. Da nɛt de mɔ dan 1,000 mɔnt, we sɔmbɔdi de du ɔl kayn wɔship. Bɔt i nɔ mit ɔp da patikyula nɛt de, we na abawt 83 to 84 years. Dis dɔn bring fɔ wi an activity we very, very important, we wi dɔn stat yɛstade, las nɛt, we na di Qiyamul Layli, we di Holy Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam de se, "Man qama laylatal qadri imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi." Whosoever tinap dis patikyula nɛt wit faith, wit di urge fɔ gɛt Almighty Allah in blɛsin, lɛ Gɔd fɔgiv am, Allah de fɔgiv ɔl in sins dɛn. So wan ɔf di activities dɛn de na fɔ lɛ wi pafɔm di Qiyamul Layli. Di ɔda gudnɛs we de insay de na fɔ lɛ wi intensify di charity. Bikɔs if yu mit ɔp a de ɔ a nɛt ɔf dis patikyula nɛt, yu gi 1,000 lion, dɛn de mɔltiplay da gudnɛs de to 83 years. Yɛs. Ɛn di ɔda tin we very, very important de na di itikaf. Na da kamp we Prɔfɛt bin de go na mɔsk, i go kamp, de fa frɔm in wɛf dɛn, de fa frɔm in famili, in order fɔ gain attentiveness, concentration, focus, fɔ lɛ i ebul meditate ɛn wɔship Almighty Allah accordingly. So dis na ɔda opportunity we wi de gɛt as Muslims. Dɛn wan dɛn we gɛt di opportunity, i gɛt inɔf mɔni fɔ lɛf na os, i gɛt inɔf pis na di os, i gɛt inɔf unity we de lɛf na di os. Yu de ebul fɔ gɛt tɛm fɔ ste na di os, na di house of God. Insay dis las 10 dez, wi de kɔl am itikaf, camping. Di Prɔfɛt bin de du am insay di las 10 dez ɔf Ramadan. Insɛf gɛt plɛnti, plɛnti blɛsin. Dat de go bi di sɛkɔn activities ɔ di tɔd activities insay dis las 10 dez. Di fɔt wan na fɔ lɛ yu gi Zakatul Fitr. Da mudu we i very, very important, we Allah se, "Qad aflaha man tazakka wa dhakara isma rabbihi fasalla." Allah se, "Oh, how successful di pɔsin we pul zakat." Afta wich i tɛl Allah tɛnki, i glorify Allah, i chant Allah in nem. Da takbir we wi kin du. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah. Allahu Akbar. Walillahil hamd. Allah is great. Allah na di greatest Allah. No other God nɔ de but Allah. Ɛn Almighty Allah na in gɛt tɛnki. Ɛnibɔdi we ebul gi zakat, ɛn i ɛnd na preyin fil fɔ se dɛn stetmɛnt insay dis las 10 dez, i gɛt wan ɔf di highest rewards dɛn. Ɛn i ɔlso gɛt fɔ rid Quran, we fɔ intensify fɔ recite di Quran. We nɔto insay di nɛt, di Qiyamul Layl sɛf. Fɔ tek Quran fɔ rid am, bikɔs na dis las 10 dez na in di Quran kam dɔŋ. Ɛn i ɔlso gɛt we fɔ mek dhikr. Yu no, Subhanallahil Azim, Subhanallahil Azim, Subhanallahil Azim, ɔ Astaghfirullahil Azim wa atubu ilayhi. Astaghfirullah. Du adhkar fɔ rimɛmba Allah. Di ɔda wan fɔ pre bɔku bɔku nafila prea dɛn, overtime prayer. I ɔlso very, very important. Di ɔda wan na fɔ lɛ yu sidɔm, lɛ yu gɛt momɛnt fɔ tink bɔt Gɔd, fɔ tink bɔt dis patikyula layf. I de ebul identify the purpose of creation. So if yu aks, these are the few among the many tins dɛn we i rili, rili fayn fɔ lɛ wi du dɛn insay dis las 10 dez ɔf Ramadan. Oke, fambul dɛn, there were a few glitches bikɔs di mayk bin disconnect from mi ear. So that created those glitches. Bɔt wi dɔn lisin to di Imam ɛn wi want fɔ se plɛnti tɛnki to am fɔ da patikyula lɛkchɔ de, fɔ da insight on the last 10 days of Ramadan. Di ɔda pat ɔf am, yu no, we gɛt fɔ tɔk bɔt religious tolerance, ɛn wi de ɛnkɔrej una fɔ lɛ yu go na Salon Discoveries with Kid Afan. Ɛn wi bin dɔn sheb di link na dis wi Facebook pej, so i de gi yu di opportunity fɔ klik pan am, go na di Facebook, YouTube ɛn wach am, lisin. Ɛn as wi de go dɔŋ di las 10 dez, ɛn wi de op se wi ebul fɔ mek am to di Eid de ɛn observe ɔ recite some of the things dɛn we di Imam dɔn highlight fɔ wi. I know many of we know that already ɔ nɔ no am. Na wi fɔs tɛm dis fɔ yɛri, but there are so many blessings and so many things dɛn we yu de ebul fɔ pre to the Almighty Allah fɔ in blessings, yu no, ɛn lɛ yu ebul fɔ gɛt di forgiveness and the mercy frɔm am, ɛn also tin dɛn we yu go want fɔ lɛ apin fɔ yu. Dis na di tɛm we yu kin ebul fɔ also, yu no, op dat, yu no, Allah aksɛpt am, ɛn wi de pre that He does, yu no, He accept it for us. So dat na a very good lecture. Wi want se plɛnti tɛnki to di tim as well as to the Imam. Thank you. Ɛn while wi bin de at di listening, Queen Awa se, "This is the only preserved item untaped by our politicians. They are making inroads in the tribal line, but God Almighty will save our religious tolerance from their evil thoughts." So dat de kɔmɔt frɔm Queen, ɛn wi se thank you. Ɛn also Queen kɔntinyu fɔ se, "This is a very good lecturer, you know, a Christian. I was enjoying this lecture." So as a Christian, I was enjoying this lecture. "To be honest, this is the blessings of our nation is enjoying from both religions." Absolutely, yes. Dat a go se, dat na wan tin Sierra Leone wi fɔ bi proud of. Wi religious intolerance to each other. Wi nɔ de se bikɔs yu na dis religion, yu na dis, wi don't stick together, we don't do things together. Dat wi fɔ bi proud of, ɛn wi de op se wi kɔntinyu in that line, ɛn wi op ɛn pre se, yu no, wi si reasons dɛn we go mek wi go ebul fɔ also du di similar tin fɔ ɔda tin dɛn we kam to politics, we kam to tribal, yu no, issues dɛn, ɔ we kam to tin dɛn we go promote Sierra Leone fɔ go forward. So wi want fɔ se plɛnti tɛnki, and thank you, Queen, for adding your voice and adding your comments and thoughts. Yusɛf we de wach wi naw and even later, please feel free fɔ comment, yu no, ɛn gi yu yon thoughts and views bɔt wetin wi sheb naw. So as una no se wi Kid Afan Discoveries, wi de go all about difrɛn kɔmyuniti dɛn ɛn tray fɔ kɔva difrɛn tin dɛn we i kam to discoveries dɛn we wi no se mata to Sierra Leone. So wit dat, wi go fɔs, yu no, tek am bak to di, yu no, anɔda celebration we bin apin, we gɛt fɔ dil wit di Easter celebration, we de tɔk bɔt fasting, religious tolerance na di kɔntri. Dɛn wi go tek am to ɔda program dɛn. Yu no, wi want fɔ stik on the religious aspect and also di tu religion dɛn we na di major religion dɛn na wi kɔntri. So lɛ wi lisin egen to anɔda program we a go sheb also from the studio. Wi de du dis bikɔs it's du am based on Hello, viewers. Welcome to another edition of your favorite program, Kid Afan Salon Discoveries, with me, Amza Toure. Well, in today's edition of the program, we are here with two pastors, Pastor Nathaniel Goodluck and Pastor James Wisdom. Of course, they are here today as today is Easter Sunday, and they are here to talk about the relevance of the holiday, its meaning to Christians, as well as the importance of religious tolerance as the Lent season this year coincides with the month of Ramadan. Well, stay with us as we make more discovery on this issue. favorite program, Kid Afan Salon Discoveries with me, Amza Ture. Wɛl, insay tide yon edition of the program, a kam na di Redeemed Christian Church fɔ kam intavyu tu ɔf dɛn pastɔ dɛn bɔt di Ista, as tide na Easter Sunday. Of course, dɛn de kam tɛl wi bɔt di relevance of dis ɔlide ya so to Christians, ɛn sem we so fɔ tɔk lili bit bɔt, yu no, religious tolerance na di kɔntri, as wi si in as a reality dis ia Salon, dis ia wi ɛkspiriɛns di Lent season ɛn di Ramadan season at the same time. So hello, Pastor Nathaniel Goodluck. Yu kin tɛl fambul a little bit bɔt di Ista. Wɛl, a want fɔ tɛnk yu fɔ dis opportunity in the first place, fɔ chuz wi chɔch in the midst of many churches in this country, in the city. Bɔt una disayd fɔ chuz di Redeemed Christian Church Headquarters, 69 Sanders Street. A want fɔ appreciate una in the first for that gesture, by you, Amza Ture, a colleague of mine, LLB1. God bless you for that. The Easter is very much important to we, the Christians. Of course, when you go into scriptures in the book of Matthew chapter 28, verse 6, and you read inside the book of Luke chapter 24, verse 21, yu go rializ se dɛn skripchɔ dɛn tɔk bɔt Jizɔs Krays in grapwan, all right, from death. Ɛn di Baybul tɛl wi se on Friday, we wi kɔl Good Friday, na bin di very de we dɛn bin nel Jizɔs na di krɔs on Calvary fɔ wi sek, fɔ wi sin. Ɛn yu naw kɔnɛkt dat to tide, we na very important day to wi, dat Jizɔs grap frɔm day. Na di only pɔsin in the midst of all other prophets we mankind de tɔk of on earth. Jizɔs ovakɔm day. I grap wit di very bɔdi we dɛn bɛr am wit. Ɛn so to wi di Christians, i gi wi nɔmba wan, op. Fɔ se wi gɛt op. If at all Jizɔs Krays nɔ bin grap frɔm da day, a wɔnda aw wi fɔ dɔn bi. In fact, there would have been no name we wi fɔ kɔl Christians, because it was after his resurrection and death, dɛn wi gɛt di nem Christian. So nɔmba wan, i gi wi op fɔ se indeed, yɛs, wi gɛt pɔsin we rili kam day fɔ wi sek. Ɛn nɔmba tu, i pruv to wi se Jizɔs na di Messiah. Saviour 45 about the word Messiah, dat Miriam go kam gi bat to a pikin we dɛn go kɔl Messiah. So na min Saviour. So indeed, the resurrection of Jesus Christ pruv to wi, di Christians, fɔ se Jizɔs na di only Saviour. Na in gɛt di pawa fɔ sev wi frɔm power of sickness, from sin, and whatsoever prɔblɛm we wi de go tru as human being. So na a very historic moment, ɛn wi biliv se, typologically and symbologically, i de gɛt ifɛkt into wi layf. Okay, thank you very much, Pastor Nathaniel. Lɛ wi luk at the culture of celebration of the Easter. You know, of course, di Ista na a very important holiday. As yu dɔn tɔk, yu se na di de dis we symbolize the resurrection of Christ. So una de sɛlibret am bikɔs i gɛt so many benefits dɛn towards una religion, especially towards the promotion of una faith. Lɛ wi luk at di sɛlibreshin. Yu tink se di sɛlibreshin ɔf Ista as wi de ɔbzav na di kɔntri, na di we ɔ di kɔrɛkt we da wan de as prescribed by the Bible? Of course, very, very correct. Bikɔs di Baybul se insay Matthew chapter 18, i mek am very clear dat ɛnitin we tu pipul dɛn gri, i go gri na ɛvin. And so, for the fact that we as Christians, we agree that Christ resurrect on this day and this particular day, and we believe in that, we stand on am. And so wi biliv se ɛvribɔdi we de na di wɔl kin wok towards dat ɛn sɛf kin gɛt di salvation, bikɔs dat na di purpose. The relevance is wi salvation complete by in resurrect wan. Oke. So, just a brief, if you can, wetin na sɔm ɔf di tin dɛn we yu as a pastor kin advays yu kɔngregeshɔn dɛn fɔ du on or before Easter? All right, e very much important. Wɛl, during the Lent season, pipul kin fast. Oke. We i kam to di Pentecostalism, wi kin ɔbzav dɛn tɛm dɛn de fɔ fast ɛn every other days again. Well, the relevance here is wi no se Krays day fɔ wi, ɛn wi fɔ go prich di mɛsej, bikɔs in Matthew chapter 28, we yu rid frɔm vas 10, yu de rialayz se dɛn bin put wachman dɛn fɔ wach Jizɔs Krays in grev, if rili i go grap. Ɛn wi rialayz se we Jizɔs Krays, di pawa, di tɛm rich fɔ mek Jizɔs Krays go grap, we Jizɔs Krays resurrect, di gaydman dɛn na di ples bin go ɛn tɛl di ɛldas dɛn, ɛn so dɛn bin brayb dɛn wit mɔni fɔ mek dɛn nɔ go tɔk se Jizɔs Krays grap. So wi, na wi rispɔnsibiliti fɔ yuz di sem mɔni tide fɔ go awt na di wɔl fɔ prich to pipul, tɛl dɛn fɔ se Jizɔs Krays, indeed, i day, i grap, ɛn i go kam bak egen fɔ wi ɔl. Okay, thank you very much, Pastor Nathaniel. Thank you. Okay. So, naw wi de kam to Pastor James. Pastor James, wi fokɔs mɔ, a wan mek i bi on the religious tolerance na di kɔntri. Of course, yu si as Pastor Nathaniel bin de quote, de gi justifications of the relevance of the Easter and the resurrection of Christ. He also quotes from the Quran. So a want fɔ mek yu shed light a little bit about, you know, first of all, wetin na religious tolerance frɔm yu yon perspective ɛn aw yu tink se i impɔtant. All right. Thank you very much. Thank you for the privilege of choosing our church. Standing on the protocol that has been on ground, we are using these avenues to thank our senior pastors, the national pastors. You know, they are the one building us up. So, adding to what Pastor has stated, the angle at which I look at it is angle of love. It's a total expenditure of love for somebody who never sinned to die for our own sin. When you look at Luke chapter 5 verse 13, it's talking about the sacrifice that Jesus Christ has given unto us. So looking at the religious tolerance as he has stated, it is just for us to show love. Love has nothing to do with the religions. So whether you're a Muslim, whether you're a Christian, even Bible did not even make any justification of any religion in heaven. So this is a time for us to show love. After we have went to preach the gospel according to what is stated, then material things that we have, that we know it is enough and surplus, even though it is not surplus, there is necessity for us to share. So that they will benefit from that love. That is the kind of love Jesus Christ has demonstrated. Now, when you look at in some scriptures like Hebrew 9:8, it's talking about the sacrifice of taking away all our sin. Even Bible stated in the Ten Commandments, say, "Love your neighbor as yourself." He said, the supreme law is love. So when you love, like what we are doing now, in a country like this, I like this kind of country, not like other countries where they are religion bias. If it is another country now, you will see some areas, Muslim will not be able to go there, Christian will not be able to go there, but here, any festivals that come, everybody is celebrating. Even when it comes to prayer day, Christians are celebrating. So I think we should continue the love. You know, by the time we are dwelling in the love, we can be able to achieve that one goal. Muslim, when they pray, they call Allah. Allah is just a dynamic terms language. Allah, when you look it, is a language. It's still referring to the Almighty God. We have our own way. We will use Hebrew. We are Greeks. So they decided to choose Arabic. Arabic is a language that make representation of any calling. Even in the traditional forums, they have their own two languages. You know, like they will be calling Ifa, calling out, all those things, they are just representation symbol, but they are still talking to only one God. Oke, fambul dɛn, dat na wetin wi dɔn gɛt frɔm di tu pastɔ dɛn we tɔk to wi about religious tolerance and also speak to wi about, you know, Christianity in terms of the recent Easter celebration. So as una dey see, Kid Afan Discoveries is diverse in its own way. Wi de go na difrɛn difrɛn ples dɛn fɔ ensure se wi bring discoveries dɛn we mata to Sierra Leone. Wi kɔntinyu egen, di Point Discovery also bin kɔba a stori we gɛt fɔ dil wit the celebration of Easter, which happened last week. So wi biliv se wi fɔ kɔba am. Wi biliv se wi fɔ bring am ɔp na so dat wi go highlight am. Yu no, ivin do wi want fɔ gɛt a broader understanding, we mek wi de strɛch am awt a bit. So lɛk di pastors, yu no, dɛn as well as di, yu no, di pastors dɛn, as well as di imam finish in tɔt. So a want fɔ lɛ wi, yu no, switch gears to di Point Discovery, we also bin kɔba, yu no, di Easter celebration, we dɛn bin tɔk to, ɔ we di ripɔta, we na Kadiatu Kabia, yu no, bin du di point ɛn spik to pipul dɛn we sɛlibret Easter. Hello from Kid Afan Discoveries. Mi na Kadiatu Kabia. Welcome again to another episode of the program, The Point. It's Easter Sunday. Yu no wetin dat min? It's the day where Jesus Christ risen from the dead. Wɛl, wi de na di strit ɔf Freetown, Adelaide Street to be specific. Na a chɔch we dɛn kɔl House of Restoration, opposite Mr. Clean, fɔ si aw Kristiɛn dɛn de sɛlibret dis Easter Sunday ɛn aw i impɔtant to dɛn. Come with me, mek mi ɛn yu diskɔva dis togɛda. Hello, good afternoon. Mi na Kadiatu Kabia frɔm Kid Afan Discoveries. Yu se wetin na yu nem? I'm Esther Kargbo from House of Restoration. Esther, tide Easter Sunday. Aw yu fil bɔt dis de as a Christian? Oh my God, as a Christian, I feel confident because on Easter Sunday, Jesus resurrected from the grave and he give wi victory over sin, i gi wi victory over Satan, i gi wi confidence, i prɔmis wi life after death. Bikɔs i nɔ de na di grev, i day bak and he rose again for me and you. So, wetin yu wan tɛl pipul dɛn bɔt Easter Sunday? Aw yu tink se fɔ ɔbzav Easter Sunday? Okay, Easter Sunday is just a reflection of the goodness of God, a reflection that we're serving a living God, bikɔs ɔda prɔfɛt dɛn bin kam, we day, ɛn dɛn stil de na di grev. Bɔt wi yon, we di tri uman dɛn go fɔ go wach fɔ am na di tum, dɛn kɛr go spices, we na in dɛn bin de yuz de fɔ prizav bɔdi, lɛk aw wi de se chloroform. Ɛn dɛn dɛn bin de wɔnda se aw dɛn go ɛnta insay di grev fɔ udat go ɛp dɛn fɔ rimuv di ston. Bɔt we dɛn go, to the glory of God, Christ was no longer there. He was risen, and i gɛt victory over death because of Easter. All right, thank you very much. So yu wan gi greetings, Easter greetings to loved ones dɛn rayt naw? Of course, I want to say happy Easter to everybody in House of Restoration, my friends, my family, and to Sierra Leone as a whole. Easter is a more of reflection on the things we Jesus did upon the cross and then in resurrection, we gi wi op, we gi wi confidence fɔ sho se wi gɛt sɔmbɔdi fɔ kray to whenever we're down, whenever wi de go tru tin dɛn, we know that Jesus is upon the throne and he's looking out for us. Yeah. Thank you. Hello, my name is Kadiatu Kabia from Kid Afan Discoveries. What's your name? I'm Zechariah Siamwe from Liberia. So, today is Sunday, it's Easter Sunday. How are you celebrating this day today? Well, this day, as a Christian, is part of our tradition. So we are celebrating three important faith events in this day. We are celebrating the birth, the death, like say four, the birth, the death, the trial, and the resurrection. These are the things we are celebrating today and make this day is a day for the Christian to celebrate Easter. It is a great holiday and a Christian festival. So how do you feel about today? Well, I'm so grateful to God because I'm okay. I'm happy to be in the presence of God, to hear the word also, and to get the story of Christ, how he raised from the dead, how he was buried, and then how he resurrected. So this day, I've told you, it was just marked actually for the Christians to celebrate this day. So I'm so happy. All right, thank you very much. Would you like to give greetings, send greetings to your loved ones watching you right now? Yeah, I would want to send greeting out to my Christian brothers and also to my Muslim brother too, who's also observing the day today. And then to every citizen of this nation and also around the world. I think, I believe most people will be watching me today, having an interview with you on this faithful day. So I'm so grateful to have you interviewing me today. Thanks. I thank you very much. I hope you enjoy the rest of the day. Yeah, sure, sure, sure. The atmospheres, you know, the structure of the country, the setting of the nation is so fine. I like that. Okay. Hello, mi na Kadiatu Kabia from Kid Afan Discoveries. Mi tɛl wi usna yu nem? Yeah, mi na Emmanuel Aliu Kokobe. From? House of Restoration. That's my church. And I live at number 12B Old Railway Line, Bofis. Okay. So, today Sunday, wi si na church today. How yu fil bɔt dis Easter Sunday today? Easter Sunday is the most significant Sunday na the Christian calendar. It's the time when Jesus was raised from the grave. So this is celebrated across the world, which is most important to Christian today. And Easter Sunday is good for us as a Christian to be in church because this day is celebrated as a resurrection of our Lord and Savior, Jesus Christ. So aw yu de sɛlibret am? This Sunday today, I celebrating good moon, this, that. Let me say, it's the most powerful Sunday that I ever celebrated in the calendar year. So when the Easter Sunday come, so I love to celebrate it in the dominious way, in the tremendous way that me, I can feel that my Savior and Jesus Christ is died for me. So I grab that particular day as a joyful day and happiness day to myself. So I believe that after church, I will go home, sit down, try to meditate, listen to gospel music, take my cool drink, and prepare my delicious food, eat and begin and watching the birth of Jesus Christ. Wi si na church today, the House of Restoration. As today na di de we Jizɔs Krays rizin, oke, na di de i day ɛn grap na di grev. Wetin dis de ya min to yu? Dis de min a lot to mi. In fact, na in mek mi a biliva. In fact, na in difɛn mi Christianity, bikɔs if dis de nɔ fɔ dɔn apin, there will not have been any Christianity. There will not have been any church. Bikɔs wetin dis de bring about, i bring about the establishment of the church, we na wetin Jizɔs Krays du. I kam fɔ bring about the church. So if dis de nɔ fɔ dɔn kam, like I said, there will not have been any Christianity. So dis de, na in difɛn mi as a Christian bikɔs ɔf wetin Jizɔs Krays du. Yeah, so dis de min a lot to mi. Na in difɛn udat a bi as a Christian. So, from Kid Afan Discoveries, what's your name? My name is Judy Wilson, TSC Spelling of Beria. Oh, that's a very long name. Can you make it short for me? Okay, Judy Wilson. Okay, Judy Wilson. Yeah. Today is Sunday, we see you in church today. Tell us, how do you feel about today? I feel that Jesus has shown us mercy. Then he died for us in the cross. Okay. And he has risen today, right? Yes. Okay. So are you happy? Yes. You're happy. So, what would you like other people to know about this day, Easter? I like about other people to know that Jesus died for us in the cross with his precious blood, and Jesus will rise again. That's nice. That's nice. So, do you want to send Easter greetings to your parents or your friends? To my parents. Yes. Would you like to send greetings to them? Yes. Yes, send greetings, Easter greetings to them. Okay. Okay. Say greetings to them. Good afternoon. Gentiles together. And so if we have a divided nation, then Christ supposed to be focused as the center we go fɔ bring wi together, regardless of your religion. Aw yu gɛt fɔ sɛlibret dis de, Easter Sunday? Oh man, that's a wonderful day. Listen, every day to me is Resurrection Day. So a de rili de ɛnjɔy am, man. Thank God I have Pastor Ivan we na in ost mi tide. And unless if you get something for me. We'll go and have some ice cream. So what would you like to tell your friends that do not come to church and do not go to church? What would you tell them? I would like to tell them that they should worship God because God died for their sins and he suffered by paying his blood as the price. Okay. And I understand that you guys, it doesn't mean because you are Muslim, that means you should always read Quran. Sometimes when you have time, you should read the Bible. Okay. That's nice. So, do you want to send it out to your family, friends that are watching you right now? You don't want to send love like, "Mommy, hi. I just want to wish you a happy Easter day." Shout out to my mom, okay, Esther Kagbo. Okay. And hello to my dad, Alassane Kagbo. All right, thank you very much. Oke, dat na aw wi bin ebul fɔ tɔk to dɛn pikin dɛm, yu no, di pipul dɛm na di chɔch, da patikyula chɔch de, aw di Easter celebration bin tan lɛk ɔ tan lɛk to dɛm. And, you know, very nice messages dɛm out there, and believe in somebody in your own religion and wetin dɛn biliv in and aw dɛn si Jesus Christ, wi no se in Islamic, they say, is Isa. So we believe in all these prophets, and wi jɔs no se, you know, after one prophet, there's another, another. So that's what in Christianity believe in, and that's what we respect as other religions dɛm. We support each other's religion. We don't try to change, you know, each other's religion. Everybody just be respectful. So while wi bin de wach dat, you know, Queen Awa se, "This is the goodies of this program. It is so compact. Thanks for the religious education and sensitization." Thank you. Thank you, thank you. A no, lɛk, i nɔ izi. Bɔt a biliv se wi de du wi pat fɔ mek shɔ se wi bring discoveries dɛm we mata to Sierra Leoneans dɛm both home and abroad. Even though sometimes, you know, you hear, you feel like, you know, you have a scanty amount of viewers while you live, bɔt wi biliv se wetin wi de share na so mata, ɛn wi de op se it's not just about, you know, drama on social media, but it's also about life, learn lessons dɛm. Pipul dɛn ɔndastand dat ɛn tray fɔ lisin to sɔm ɔf dɛn tin de, bikɔs rili i de purify yu. I de mek yu tink differently and positively about life as a whole, about your purpose of being in the world. So that's, a biliv se this coverage were very much, you know, needed, you know, in wi current society, in the world, you know, fɔ lɛ wi de du coverages dɛm, nɔto jɔs on one thing, but also on diverse issues dɛm we de go on. Dɛn Queen kɔntinyu fɔ se, "Are the children still mounting kites in Sierra Leone? These are some of the goodies at Easter, you know, in those days. De kɔmɔt frɔm Queen Awa frɔm Aussie land. Queen, I no remember, probably because I haven't been around children, or maybe I haven't been in Sierra Leone to see that during this Easter time. But maybe, you know, they are doing it. I'm sure they are doing it. You know, you're right. Now you saying that made me think about it growing up, that, you know, we used to mount kites, you know, they're very interesting one, you know. So, but that was a good memory to bring up. Thank you for adding your voice and your input to the coverage today. So we're going to continue with the coverage, and we know we are still on the coverages for Kush epidemic in Sierra Leone, and we also spoke to youths, you know, at the Susan's Bay community, and let's hear from them and what is their take as to what they're thinking about this particular issue that has to do with Kush. You know, there's additional one which we're going to publish this coming week. The team really did went through different communities to speak to youths about Kush and how we can eradicate or combat Kush, you know, or drug use as a whole in Sierra Leone. Hello from Kid Afan Discoveries. Mi na Kadiatu Kabia. Welcome again to another episode of the program, The Point. Tide, The Point se bak ɔf Eastern Police na Kroo Bay kɔmyuniti. Kroo Bay kɔmyuniti na wan ɔf di most populated ples na Fritɔŋ, ɛn ɔlso yutman dɛn bɔku na dis pat ya. Ɛn wi ɔlso ɔndastand se lɔt ɔf yutman dɛn de na dis say ya so we de tek kush. Wɛl, Di Pɔynt kam fɔ kam no aw dɛn yutman dɛn de fil we dɛn de tek dis kush, ɛn wetin na sɔm ɔf di tin dɛn we dɛn fɔ du fɔ lɛ dɛn stɔp di kush, ɛn ɔlso wi fɔ tɔk to big pipul dɛn na di kɔmyuniti, mek dɛn tɛl yu wetin dɛn dɔn du fɔ push dis kush away or out of this country. Come with me, mek wi diskɔva dis togɛda. Hello, good afternoon. Mi na Kadiatu Kabia frɔm Kid Afan Discoveries. Kin tɛl wi wetin na yu nem ɛn udat na yu na dis kɔmyuniti, sa? Yeah, good afternoon, Madam Kadiatu Kabia. Mi na Mr. Yusuf Kamara. Mi na chiaman fɔ Chief Pa Alhaji Almami Kamara na Susan's Bay as a community chief. So welcome to the program. So yeah, dis tin, kush biznɛs, we de apin na di kɔntri. So yu ɔndastand se na dis ples na wan ɔf di ples dɛn we a lɔt ɔf yutman dɛn de ɛn we de tek dis kush ya. So tɛl wi, as a chief or as a big pɔsin na dis kɔmyuniti, wetin una dɔn si, una dɔn du fɔ lɛ una ebul takul sɔm ɔf dɛn ishu dɛn? Thank you very much, Madam Kadiatu Kabia. Wi dɔn du a lot, ɛn as a de tɔk to yu fɔ naw, ivin wi ɛn di polis dɛn dɔn mek a big mitin we wi dɔn go rawnd na di kɔmyuniti fɔ lɛ wi ol mayk, wi pas rawnd fɔ lɛ wi stɔp ɔl di yutman dɛn we de it dis it, ɛn lɛ dat bi stɔp. Di wan dɛn we de sɛl am, ɛniwan we wi ol, wi de ripɔt am to polis. Ɛn dis naw wi dɔn mek am known to di pipul dɛn we de sɛl am ɛn to ivin di LUC na Eastern Police se, if yu bi sivilian, yu bi polis tu, ɛnibɔdi we yu sɔspɛkt se i de sɛl kush, mek yu mek ripɔt agens am, dɛn de ol am. Yu nɔ gɛt prɔblɛm to nobɔdi wit dat. So, wetin yu wan tɛl yutman dɛn we de tek dis kush ya? Wɛl, wi de tɛl dɛn se dis nɔto layf. Mek dɛn stɔp fɔ tek dis kush, bikɔs dɛn dɔn de si naw aw dis kush de distrɔy sɔm ɔf dɛn brɔda dɛn, dɛn sista dɛn. So aw tins de go. So wisɛf de tray fɔ beg dɛn se dɛn na di fyuchɔ lida dɛn fɔ tumara. So mek dɛn stɔp dis layf. Dis layf nɔ go bɔn gud pikin ɛn dɛn nɔ go mek dɛn gud fyuchɔ fɔ di tumara bambay. Bɔt aw yu tink se dis kush ya so de kam na dis kɔmyuniti? Wɛl, mi nɔ go ebul tɛl yu aw dis kush de kam na dis kɔmyuniti. The only thing is, wi jɔs gɛt fɔ blem gɔvmɛnt, se dis na di gɔvmɛnt gɛt di prɔblɛm, dis kush. Way mek a se dis? Bikɔs nɔto tin we dɛn de manufacture na Sierra Leone. Na tin we dɛn de kam wit. Ɛn dɛn ɔl di kɔstɔm, di chɛkpɔynt dɛn we de insay dɛn tin ya de pas, a op se sikyɔriti dɛn de de. Ɛn way sikyɔriti dɛn nɔ ebul sikyɔ dis kɔntri fɔ lɛ dis drɔgs nɔ kam insay ya? So naw i dɔn kam rampant. Na dat mek wi kin ɔlwez de blem gɔvmɛnt, se na gɔvmɛnt, gɔvmɛnt, gɔvmɛnt de bring kush. Yut na di kɔmyuniti na Agbon. Ɛn mi nem Alhaji Suliba Kamara. Alhaji, as yutman na dis kɔmyuniti, yu no, wetin yu tink bɔt dis kush we de rayt naw na di kɔntri? Wɛl, di kush ya de distɔb sista dɛn, brɔda dɛn. Ɛn di kush ya ivin de pwɛl sɔm satin mared dɛn rayt naw. Ɛn sɔm satin lida dɛn dɔn de pa. Dɛn nɔ de rɛspɛkt se dɛn de disobey dɛn bikɔs ɔf ɛls we dɛn de sɛn ba de smok di kush. Sɔm dɛn kin bi yunifɔm man, ɛgzampul lɛk polis, soja, nɔ gɛt di rɛspɛkt igen na di kɔmyuniti bikɔs i de smok kush. Wow. So we yu tink se dis kush ya de kam na di kɔmyuniti? Rili, dis na pas na papa gɔvmɛnt dɛn fɔ kam insay. Dɛn no wetin dɛn fɔ du, ɛn dɛn sidɔm as a kabinɛt fɔ dis kush ya, mek dɛn pul am fawe na dis kɔntri. Oke. So wetin yu wan tɛl yutman dɛn we invɔlv na dis, yu no, taking this kush? Bɔt rili, wetin mi gɛt fɔ tɛl mi sista ɛn mi brɔda dɛn we de smok kush, ɔl man dɛn si da vidio di pas te we dɛn go bɛg pipul. Ɔ ivin di wan, di vidio, di gay, si di es in ɔp, it's like i nɔ day fayn. Man dɛn si we dɛn bɛg am lively. Na jɔs bikɔs ɔf i nɔ de in gud apiarans kɔndishɔn igen. Gɛt mi? So a si se na di bɛst tin na uman dɛn fɔ man gɛt kɔnshɔs tinkin. Nɔto da kres wan o, da wan nɔmal, na dat na. If yu mek a advays am sɛf, lɛk mi advays yu nɔ tek am, bɔt dan de we yu si, lɛ i bi fawe naw frɔm di kush. If i nid in yon gud ɛlt. Di wan dɛn we de tek di kush rayt naw, we de na di kɔmyuniti, wetin una kin du? Bɔt lɛk mi so, mi na nɔmba wan fɔs mi. A tɔk am stret ɛn a pin am stret na mi polis steshɔn de na mi kɔmyuniti. A go tɔk am stret se if polisman de ya we mi si de smok kush, as a de mek shɔ se a de gi nɛks pɔsin fɔ mi vidio we a de mit am bay di kush. I nɔto lɛk da siliva we a de trɛtin fɔ mit, lɛk kɔmɔt biɛn di kush. A se mi, a de es mi yon an, mebi a de nak am. A de ɛmbaras am bak pɔblikli bifo a go pɔblish am awt in pɔblik. Sista dɛn, sista, bɔy, dɛn de pwɛl dis tin, de kil. Oke, way una de bit dɛn instɛd ɔf una ɛnkɔrej dɛn, lɛ dɛn stɔp? Yɛ, wi de tɛl dɛn, wi de tɛl dɛn se lɛ dɛn fɔ smok, bikɔs dɛn de day. Di wetin dɛn kɔl, di tret dɛn nɔmɔ we mek dɛn se wi de bit dɛn, lɛ dɛn kɔmɔt. So di kɔndishɔn dɛn put sɔm fut we pas to yu, pipul de ala pan am, yu advays dɛn lɛf nɔmɔ. So wetin yu tink? Wetin yu tink se una di yɔŋ wan dɛn ɔ di wan na di kɔmyuniti ɔ gɔvmɛnt nid fɔ du fɔ stɔp dis kush? Wi de tray fɔ lɛ gɔvmɛnt ɛp wi dis kush ya lɛ i dɔn. Di polis dɛn de ɛp wi, ɛnibɔdi dis ya. So di wan we de sɛl am, di kɔmyuniti we dɛn de na ya, ɛni pɔsin we si de sɛl am, wi de go kɔl polis. Se dɛn kam ol yu, dɛn ɛp fɔ sɛl gi dɛn pipul ya, sista dɛn de day, brɔda dɛn de day. Dɛn de bak dɛnsɛf. So we wi si am, kɔndishɔn chenj. Yɛs, nɔ fid pikin, nɔ du ɛnitin fɔ yu famili igen. Lɛ gɔvmɛnt ɛp yu, lɛ dis tin kɔmɔt. We una kin si dɛn wan dɛn we dɛn kɔndishɔn dɔn chenj ɔ di kush dɔn mek dɛn deteriorate at some point, wetin una kin du to dɛn? Wi nɔ fil fayn. Wi nɔ fil fayn. So una de ɛnkɔrej dɛn ɔ wi nɔ ɛnkɔrej dɛn. Wi de drɛb dɛn. So wi lɛ dɛn go. We dɛn kɔmɔt nia wi nɔmɔ, di kɔndishɔn we dɛn bin gɛt, wetin wi gɛt, nɔ bi di sem. So usay wi lɛ dɛn go naw? Dɛn de push go bifo nɔmɔ, we wi si dɛn kɔmɔt, wi nɔ fil ɛnitin. Sɔm man in kɔndishɔn rayt naw, i de chenj. Dɛn go aw wi de rayt naw, so i de, we nia yu, i de pul fayn sɛns. Yɛs, a min, wi de drɛb dɛn bifo wi lɛ dɛn go. So na yu mɛsej yu wan gi to di yut dɛn we de tek di kush ɛn ɔlso to gɔvmɛnt towards this? Dis, wi de tɔk to baba gɔvmɛnt, lɛ dɛn ɛp wi to di bɔbɔ dɛn, to di kɔmyuniti, de tɔk to chif, lɛ dɛn kɔl mitin, lɛ dɛn no se di wan we nɔ sɛl dɛn biznɛs ya, lɛ dɛn fɛn di yut dɛn, ɛniwan we de sɛl am, wi de go na in os, wi de go blɔk in os, na rɛnt ɛn rɛnt am, dɛn de gi am mɔni, i kɔmɔt, i lɛf di ples, dɛn rɛnt ɔda pɔsin, lɛ in go bifo wit in biznɛs. And community mobilization in the fight against this drug, because e don become a growing concern nationwide. Ɛn ivin di Inspector General of Police, Police Headquarter bin dɔn kam wit in tim we na di Community Relations Department we dɔn kam open di sensitization dat na di Filiya na Mabila, at least fɔ lɛ di pipul dɛn aware di use of these drugs ɛn wetin de kam afta, di after effect. At least yu si pipul dɛn de day, pipul dɛn gɛt sɔfa, ɔl kayn tin de apin to dɛn. So wi de du a lot as a police officer in terms of this drug. A lot as in how? Wɛl, aside sensitization. Sensitization wit di kɔmyuniti, bikɔs at least dis na community policing, ɛn 98% ɔf di pipul dɛn ya, na ya dɛn de, na ya dɛn bɔn, ɛn na dɛn pikin dɛn, na dɛn sista, na dɛn brɔda dɛn. So wi nid, as a thought it fit se, wi nid fɔ sidɔm togɛda as a community so dat wi go map di we forward we wi go stɔp dis drɔg fɔ lɛ i nɔ kam na di kɔmyuniti. Ɛn lɛ dɛnsɛf tɔk to di pikin dɛn, lɛ di pikin dɛn no di after effects, di side effects we at least go lid to dɛn day wan, dɛn depreciate in life, all sorts of things. So tomorrow, by Tuesday, wi de ol anɔda kɔmyuniti mitin in terms of this drug, we wi go launch an operation, Operation Chase Them Out. Oke. Ɛn Operation Chase Them Out, i kɔt across ivin di wan dɛn we de kam ɛn di wan dɛn we de insay ya so. Wi go ensure se wi chase dɛm out of the community. Wi bring dɛm kam to buk. Di wan dɛn we persist se da drɔg de, dɛn go stil sɛl am na di kɔmyuniti. Oke. Dɛn wi de chase dɛm out. Ɛn by Tuesday, by the grace of God, wi de launch di operation, Operation Chase Them Out. Ɛlo, mi na Kadiatu Kabia frɔm Kid Afan. Yu tɛl wi usay una nem? Mi nem Pudi Bangura. Mi nem Idrisa Bundu. Idrisa Bundu. A no se dis tin go tru am, yu tek am. Yɛ. So, aw yu de tek kush? Yɛ, wi de tek am. Wi de smok am, wi nɔ go lay, mɔmi. Oke, way una de tek kush? Wi de tek am, i nɔ de mek, i nɔ de du bad, i nɔ de tink fɔ go du ɔda man bad, fɔ go tek ɔda man tin. We wi smok am, wi de kam dɔŋ. Biznɛs, i nɔ fayn. Yɛs. Biznɛs, i nɔ fayn. Mebi wi Gɔd mek tray dɛn pul am na di kɔntri, wi go gladi. Way mek wi af mɔni dɛn we wi de gɛt, wi nɔ ebul bay klos egen, wi nɔ tink fɔ bay awa bag sɛf. We ol am, yu sɔmtin de chɔj yu mɔ fɔ go bay da biznɛs. We yu go bay, we yu smok am, yu wan go bay bag. Sɔntɛm yu nɔ gɛt am, na pas yu go kɔz trɔbul, yu go tif. So na we mek wi bak wi beg to una, yɛ, di big big wan dɛn, mek dɛn go ebul tray fɔ pul di biznɛs na di kɔntri ya. If dɛn nɔ pul di biznɛs na di kɔntri, wi de, wi go kɔmɔt bad. Bɔt sɔm a tink se dɛn stil de sɛl dɛn kush de so. So dɛn de sɛl dɛn kush de so. Insay i nɔ fayn fɔ lɛ yu go sho de. Way? Bikɔs we yu sho de, dat yu dɔn gi yusɛf bandri. Yu dɔn gi yusɛf bandri. Bɔt yu nɔ tink se pipul dɛn nid fɔ no di wan we de sɛl dɛn kush de so dat dɛn nɔ go sɛl gi una, lɛ una lɛf kush? Of course, wi so de du so. Wi so de du so, ɛn dɛn tɛl usay wi de slip, na de dɛn go go fɔ una nɛt, go du bad to sɔm pipul dɛn nɔ no udat du wi dis tin, so na mek wi de fred. Bɔt if Papa gɔvmɛnt ebul go du dis fɔ wi, fɔ lɛ dɛn pul dis tin na dis kɔntri, sɔm pipul lɛk una blɔf man dɛn, bɔt we dis tin dɔn kam, fɔ lɛ wi spɛn na wok. Fɔ lɛ wi slip fayn insay na wok. Wi pas nia pipul dɛn se wi de smɛl, wi chɔp kɔmɔt, wi nɔ bad sɛf, dɛn se wi de smɛl. Dɛn de gɛt bituba. Pikin dɛn de gɛt rɔn afta, se una want kush, una want kush, una want kush. Dɛn de bit wi ɛn dɛn ɔl. Na in mek wi se wi dɔn shem. Lɛ dɛn pul dis tin na di kɔntri. If dɛn pul am, wi go si se i fayn fɔ wi. Trɔs. Oke, fambul dɛm, as wi de yɛri frɔm, yu no, pipul dɛm within the Susan's Bay community, one of the leaders, police officers, yu no, yut dɛm, ɛn pipul dɛm we actually de du kush ɔ drɔgs na di kɔntri, wetin ɛn wetin dɛn tink. Ɛn dɛn wi de op se gɔvmɛnt, given dat wi dɔn yɛri recent town hall or discussion from the Vice President, Juldeh Jalloh, regarding the Kush and how dɛn want fɔ go about it, fɔ eradicate am. Bɔt lɛ a jɔs rid sɔm kɔmɛnt dɛm, ɛn a biliv se a gɛt mi yon take on that for a little bit. So Queen Awara se a nation, you know, need to come out strong. As a nation, we need to come out strong to fight drugs. But in our case, right, I'm afraid we are moving on a snail pace. Our territorial borders are porous. I de kɔmɔt frɔm Queen Awara frɔm Aussie land. Thank you, Queen, and I hope dɛn si am in that light, bikɔs sɔmtɛm wetin di outside, you know, wi we de liv out there and see how dɛn de fɛt drugs, you know, fɔ eradicate am out of the system or out of the country as a whole, you know, these are some of the things dɛm, tightening the borders, making sure, like, drugs nɔ de kam into the country. Ɛn wi yɛri frɔm di fɔs pɔsin we dɛn tɔk to. And to me, gɔvmɛnt no se i gɛt a bigger role in all this. Yɛri se yu tek am, na we i de na di kɔntri? If i nɔ kam insay di kɔntri, aw yu de tek am? Ɛn if dɛn tɛl yu aw dɛn de process dan de, it's really sad. It's really sad fɔ si dat. But thank you, Queen. And then Queen kɔntinyu fɔ se, Mr. Police, this is not a going concern or growing concern. It is a pandemic, meaning i dɔn tek ova di kɔntri, right? So just fɔ lɛ pipul dɛn ɔndastand why we're moving from epidemic, we na like just a region i dɔn afɛkt, compared to now wi de se it's a pandemic because i dɔn tek ova the entire country. Yes, you know, in COVID-19, you know, pipul dɛn de se, you know, pandemic because that was a worldwide, you know, spread of disease. And this is now a problem we dɔn afɛkt the whole country, then i bikɔm a pandemic na di kɔntri. So that's why the term is used, pandemic, you know, instead of epidemic. So, but again, wi de op se pipul dɛn ɔndastand se dis na sɔntin we wi kin du bɛtɛ. Dis na sɔntin we wi kin kam togɛda and fight together as a nation. Not just because you feel like se yu kin ebul fɔ, you know, gain frɔm wetin de go ɔn na di kɔntri bikɔs yu gɛt sɔm kayn of benefit to it, bɔt yu fel fɔ rializ se yu benefit de afɛkt the current generation and generations dɛm yet unborn. Imagine some women that take drugs, the effect of that drug de on that child. Withdrawals de apin. Same goes for alcohol and any other drugs. So wi de op se whatever na di nyu mandates ɔ tin dɛn we dɛn want put in place fɔ fɛt dis drɔg, lɛ dɛn tray fɔ reach out to those that have been doing this work out of humanitarian goodwill, right? Ɛn a want fɔ se dis bikɔs, like, there was a discussion we tek ples, you know, between House of Happiness and one of the ministers dɛn we na politician, de tɔk, you know, so I think they were like, "We've been covering this story. We've been calling it a pandemic, but government didn't see it." Right? So I think naw dɛn finally dɔn gi clearance fɔ lɛ dɛn also kɔntinyu fɔ kɔva. Sɔmtɛm yu gɛt fɔ tɔk to di wan dɛn we dɔn bigin de du dis wok bifo yu. See some of the coverages dɛn we wi dɔn du. See some of the coverages dɛn we ɔda platforms dɛn dɔn du fɔ kɔva kush ɔ kɔva drug use na di kɔntri. By doing so, yu go gɛt clear insight. You know, instead of fɔ fil se yu no bɛtɛ. You know, you don't know better. You have to go to the grassroots. You have to go to the community, talk to these people, find out why are they doing drugs? Why are they using these drugs? You know, rehabilitation is one of the things dɛn we yu go du. Counseling is another thing we yu go du. You know, and ensuring that wetin are the factors dɛn we de lid to this drug use. You put measures in place in how yu go prevent that from happening. A biliv if wi kin du dat, wi go ebul sev di kɔntri, wi go ebul sev di yut, wi go ebul sev wi fyuchɔ jɛnareshɔn dɛn. Rimɛmba, ɛvri drɔg yus gɛt, ivin di prescription drug we dɛn de gi yu because you have a health condition, have its own side effect. Yet to talk about drugs dɛn we yu de yus fɔ recreational use, these drugs are illicit drug use or abuse. Liver issues, neurological problems, respiratory problems, skin, cardiac, you name it. Ɔl dɛn tin dɛn ya so nɔ gud fɔ wi yut dɛn, dis current generation ɔ jɛnareshɔn dɛn we wi nɔ bɔn yet. So the sooner we do it, the better it is. Because remember, you will never stay young. You have to grow old, and then somebody have to replace you. But if we destroy the current youths, who's gonna be the leaders of tomorrow? Maybe da pikin we de tek drɔgs ɔ tek kush rayt naw fɔ dɔn bi di prɛsidɛnt of the nation, fɔ dɔn bi a minister, fɔ dɔn bi a medical doctor, fɔ dɔn bi a lawyer, fɔ dɔn bi a journalist or social worker or nurse, ɛnitin we yu de tink ɔf we go promot di wɔl, or an entertainer, ɛnitin we gɛt fɔ promot a country or a nation. See these individuals as such. Do your best as an administration, as a country, as government, as leaders or stakeholders in aw wi go ebul fɔ promot tin dɛn we gud fɔ wi kɔntri ɛn privɛnt tin dɛn we nɔ gud fɔ wi kɔntri. I believe with that, Salone will be a better place. Salone is very small, or Sierra Leone is a very small nation. It's going to be 63 years of independence on the 27th of this month. Wetin wi go ebul fɔ rayt dɔŋ as a legacy? Wetin wi go rayt dɔŋ se wi dɔn ebul fɔ combat, wi dɔn ebul fɔ eradicate, wi dɔn ebul fɔ achieve to a point we se wi nɔ de tɔn bak to am ɛn se, nɔ, wi nid fɔ tighten, wi nid fɔ restructure this. I'm sure there is more to be done in any nation, but we are still stagnating. We are not moving forward. We take one step forward, we are taking two steps back. So what does that give you? It gives you a negative in that equation. So please, wi no se this is not easy. Di yut dɛn we de tek am, whatever is making you do this, please refrain from drug use. Refrain from things that would affect you. Seek help. Ɛn wi religious leaders dɛn, wi kɔntinyu fɔ aks dɛn, lɛ dɛn kɔntinyu fɔ pre fɔ wi neshɔn in aw wi go ebul fɔ eradicate a pandemic we de destroy yut dɛn fɔ wi currently. Wi leaders dɛn, wi tɔk to una, wi aks una dat una du wetin rayt fɔ yu fellow citizens dɛn. Nɔ se because I'm okay, mi famili oke, I don't need to worry about it. No, when you become a leader ɔ yu gɛt sɔmbɔdi na yu neba, yu fɔ lɔv da neba de lɛk yusɛf. So same goes for government. You are a leader for the entire nation, not just for close people or people that you prefer. Wi kɔntinyu fɔ tɔk ɛn wi kɔntinyu fɔ advocate. Wi kɔntinyu fɔ aks. Bikɔs wi nɔ de se dis na una mek dɛn go du am, nɔ, una gɛt tin dɛn we una go du fɔ privɛnt am. Una gɛt tin dɛn fɔ du fɔ privɛnt am. A tink na de wi de. Mental health is real. It's real. Even though as Africans, sometimes wi nɔ want fɔ aksɛpt am, but it is real. We are strong enough to say, "Let me snap out of it." If you're feeling depressed, feeling sad, you say, "Let me snap out of it." But there are times when you feel like that. And it's real. We continue to pray, continue to ask the Almighty to guide and protect wi nation, protect citizens dɛn, protect and give the wisdom to wi lida dɛn fɔ du di rayt tin. That's what wi de aks fɔ. Wi go kɔntinyu fɔ du dat. So wi want fɔ naw switch gears ɛn kam to anɔda discovery we wi bin kɔva, we dis na sɔm ɔf di tin dɛn we wi go lɛk fɔ de si. Yu no, growth, education, we go mek yu prawd as a Sierra Leonean, as a citizen of a nation, fɔ si pipul dɛn de go skul, de gradyuet, de gɛt jobs. These are the things dɛn wi want fɔ si. So wi want tɔn to discovery in education. Wi se for the matriculation of Fourah Bay College. So let me share this. Viewers, welcome to another edition of your favorite program, Discovery in Education, brought to you by Kidafan Salon Discoveries with me, Hamza Toure. Well, in today's edition of the program, we are here at Mount Aureol Fourah Bay College to witness the college's matriculation ceremony. Well, follow me as we make more discovery on this event. Hello, sir. Can you please tell viewers your name and your designation? My name is Munda J.S. Levy. I am the acting registrar of the University of Sierra Leone. Okay, so, Dr. Levy, so, Munda J.S. Okay. Levy, I'm not yet doctor. Okay, Munda J.S. Levy. So today is the day that the University of Sierra Leone officially welcomes or has officially welcomed new students into the college and the university as a whole. First off, let's start with the relevance of this program. How do you think this helps in, you know, preparing students? Matriculation itself is a process. For students to enter the University of Sierra Leone, first, what you do, you apply to a college. And each of these college is an arm of the University of Sierra Leone. When you apply to the college, you get what we call your registration number. That is, you register with the college, but your name have to be entered into the roll of the university, the book. And it is during this process that we welcome students. They take an oath, and then, of course, after the oath, then they will enter, they will now sign the register so that they become part of or members of the University of Sierra Leone. Okay, so Mr. Levy, you, during your address to the students, you did make mention of some of the things that, you know, you are expected or they should expect from your administration. Kindly highlight some of those, you know, promises or at least expectations that you think you will be able to fulfill during your course and theirs as well. Very good. Really, on that note, I think it was the Vice Chancellor who addressed them, but I can still reiterate some of the things that the Vice Chancellor said. That is, the students are ours. We are here for them. Without students, definitely the staff, we cannot do anything. So he said lecturers and the administration should treat the students humanely. That is, we treat them in the proper way so that we encourage them, we mentor them. And then he advised them not to involve themselves in any cultism, any activity that will derail their, they say, what they have come here for, like examination malpractice. Like presently now, of course, I will not even say any of our students do take what it called kush. But these are the things that we always tell students not to involve themselves in. Because when you come here, you are going to add value to yourself, so that when you go out, you are going to sell out the university. So you should behave accordingly. You should not do things that is against the policies, because the university is being guided by policies, rules and policies. And that was stated in their oath that they took, that they are going to abide by the rules, the regulations, and the policies that govern the University of Sierra Leone. Okay, so, before we go, I just want us to talk briefly about another college activity which has to do with. Okay, my name is Ifeoma Sarah. I'm a Nigerian, an international student. Yeah, I just want to thank God. Okay, so what course are you here to study? I'm studying law. Wow. Okay, so Ifeoma is all the way from Nigeria and she's come all the way to Sierra Leone just to study law. First of all, let me ask you this. What prompted you, out of all the colleges, to choose Fourah Bay College? Wow. It's a very sensitive question. Yeah, before this time, when the dream start coming to be a lawyer in the future, I've already searched so many universities all over in Africa, and I discovered this FBC, the Fourah Bay College. They produce unique, when I say unique, in terms of the doctor, they have the best doctor, they have the best lawyers, accounting in their field. So I was like, if I go there, I will also be the best among the crowd. So for me to have leave my country to come to this place, it is not just a day research. It has taken long. I just fall in love with the university. I said, "Okay, wow, let me go." And when I came to Sierra Leone, I studied the unique, the hill, the way of people, the way they talk, like the Creole. Yeah. And so far, the experience has been good, correct? Yeah, very beautiful. Okay. Very beautiful. Okay, so now you are finally here. What are some of your expectations? What do you expect, you know, to experience during your time here? First of all, I don't have much expectation rather than being serious in my education, knowing where I'm coming from, because I wouldn't like my flight ticket to waste, because those over there in Nigeria are expecting great news from today. I think, you know, and someone will be counting the success from today. So my expectation is for me to do perfect and to make my family proud and my future husband to be a proud man as well too. I also want to thank God for making it possible for me to be among the chosen one. Like we are many that went for the interview, that seek for this particular course. But I was just like, "Wow, why me? Why am I the chosen one?" And another thing, if you have God, there is nothing impossible that it cannot be possible. I'm a servant of God, so there is nothing I lay my hands or I ask for that God has not given me. So this is just a beginning, a beginning. And I want to be a powerful woman in the society. I want to help the poor. I want to help those children out there who do not have a voice. I want to be their voice. There are so many women who have been going through trauma in type of intimidation because they don't know what to say. Their rights, they don't know their rights. I want to go into the society to prove to them that they have 100% right to speak when they are facing challenges, either in the home, the community, the society as well. That is my. Thank you very much, Ifeoma. Thank you. And welcome to Sierra Leone and Fourah Bay College. Thank you. Hello, can you tell viewers your name and the course you are here to study? I am Admire Kanu and I'm here to read law. Okay, so Admire, you know, there are many colleges in Sierra Leone, or not that many, but there are quite a few that are offering law as a field of study. So why did you choose Fourah Bay College out of all those? Because I believe Fourah Bay College is the best amongst all. Okay, so you are here, you must have come with high expectations, you know, of the college in terms of what you think they can offer to you. What are some of those expectations? Having been admitted into the Fourah Bay College, I expect the lecturers to be fair enough. I expect them to be professionals. I expect to have good grades and to become, like, intellectual. Okay, so finally, there are other students, especially female students out there. Great accomplishment for me to be here. Okay, so there are obviously other colleges in Freetown and in Sierra Leone as a whole. What made you think Fourah Bay College was the right choice? Well, to be honest with you, all colleges are doing well, okay? I cannot cry down any colleges or university in Sierra Leone, but Fourah Bay College has been my dream college. That's why I choose it over other colleges. Even though I have other colleges in mind, but I decided to choose Fourah Bay College because I wanted to be an engineer, and that is what I want to be. Okay, so there are students out there who may also be aspiring, or who are also aspiring, as certainly as I can say, you know, to come to Fourah Bay College. What message do you have for them? Well, all I have to tell my colleague out there is that what man has done, man can do. Whatever your companion has done, as long as you are determined, you'll be able to do it. It's just a determination and perseverance. You don't have to be shy or be afraid of the courses because they are hard. No, you just have to put on perseverance and determination. It shall be well with you. You know, as a newly admitted student into the college, how does this make you feel? And I feel so good. This is a great opportunity that is given to me. And I pray that I will try by all possible means to make FBC to be proud of me and Sierra Leone to be whole. We know FBC is the mountain of hope. If you are in FBC, you try at best. You study, you focus. Tomorrow, you will represent yourself. And you are not only going to represent FBC, you are going to represent Sierra Leone. When you want to have president, minister, and the head of parastatal from FBC. So I think FBC is the best choice for me. Coming to FBC, I think I won't regret it, my brother. And I will try by all possible means to do what the nation as whole need from me. Oke, fambul dɛn, as wi si de, wi dɔn kɔmɔt frɔm di ɔda aspɛkt ɔf layf to di aspɛkt we pipul dɛn fɔ bi prawd to si dɛnsɛf educated, become intellectuals, become leaders dɛn tomorrow. But it starts with a foundation, that is education. So wi de op se wi educational system go kɔntinyu fɔ bi strengthened, FBC being one of the universities dɛn we West Africa in general, it's one of the first. So wi want fɔ no se, you know what, there is more to be done, but at the same time, wi de ɛkspɛkt fɔ gro at a length where the world will be proud of wi, as di studɛnt dɛn excited about dɛn matriculation day or being officially admitted to the university. Dɛn go du wɛl, dɛn go bikɔm graduates, you know, with clear distinctions or clear degree holders we go sav di kɔmyuniti tumara. Wi si sɔmbɔdi we lɛf in yon kɔntri, kam na Sierra Leone. That's because dɛn admaya di skul so much. We heard from her. Ɛn a biliv se di wan dɛn we wi tɔk to, there's more to that discovery de. Na Salone Discoveries with Kid Afan. So wi de ɛnkɔrej yu fɔ lɛ yu wach ɛvritin we wi de highlight naw so tide de na wi YouTube channels dɛn. Wi gɛt Salone Discoveries with Kid Afan ɛn Kid Afan Discoveries. So in case yu mis di entire coverage, bɔt i go gi yu insight ɔn tin dɛn we de go ɔn na wi kɔntri. So that's why wi du discoveries dɛn we mata to Sierra Leone. Ɛn wi tray fɔ tek am tru ɔf, you know, difrɛn ranges dɛn, different areas and communities dɛn, bikɔs wi no se tin dɛn de apin. So Kid Afan Discoveries, you know, wi want fɔ mek shɔ se wi de chenj di gem by addressing real life issues. Ɛn ɔl dɛn tin dɛn ya we wi dɔn highlight naw so tide, they are real life issues dɛn. So, Queen Awa we stil de wit wi, and we say thank you, sis, for being here and still adding your voice to the conversation, to the discussion. Se, luk at dis gud, like, right? So we need to build a good image of our nation. We can have revenue from students coming from different studies. Dat na sɔntin fɔ tɛl wi se pipul dɛn kin go stɔdi, yu no, internationally. Pipul dɛn go stɔdi within the country, bɔt wi go ebul fɔ generate income by creating jobs and making sure the country become a better place. But you have to build the foundation. You have to grow the nation as a whole. De kɔmɔt frɔm Queen, ɛn a want fɔ se thank you for adding that. And also, wi want fɔ tek wan las discovery we stil gɛt fɔ dil wit di FBC, bɔt dis wan na in terms of the understanding of the school in history ɛn wetin na di purpose of this event on this particular day. So let's take a listen to Tell Me Salone. At the FBC campus to witness their matriculation. Don't forget that this program is coming right to you from Kid Afan Discoveries, and I'm your host, Patricia Vandi. Well, today in our program, we have question for FBC students. The question that we have today are, what is the meaning of FBC? What is the motto of FBC? When was FBC found? And of all, what is the meaning of matriculation? As we all know, they are here for matriculation. Do you want to know? Come along, let's go and discover it together. Welcome to Freetown City, Freetown City. Last days, no sorry, sorry, no sorry, sorry. Welcome to Freetown City, Freetown City. Last days, no sorry, sorry, no sorry, sorry. Bring mic and blow, yeah, mi represent. Anywhere mi deh, anywhere mi go. Hello and welcome to our program today. What's your name, please? My name is Cecile Moray. All right, Moray. So today in our program, I have few questions for you. And the first question is, what are you here for today? I'm here for our matriculation program. All right. So can you tell people out there what is the meaning of matriculation? To my own understanding, it's like when you matriculate, it's like trying to show, like, you're already in the college. Like, you're a member already in the, like, this college, Fourah Bay College. So that's my own understanding. Very good, yeah. And also, if I may ask, what is the meaning of FBC? Fourah Bay College. Okay, all right. So when was FBC found? Go tɔk fast. Na Salone wi de. On the something like something February. I've forgotten. I'm sorry. So the last question that I will have for you today in our program is, what is the motto of FBC? Kind of forgotten. What's your name, please? My name is Emmanuel Piamaga. All right, Emmanuel. So please tell people out there, what are you here for? I'm here today for matriculation to sign a 4 years contract with FBC. All right. So can you tell people out there the meaning of matriculation? The meaning of matriculation is so simple. It definitely shows that you're officially part of the university. Yeah, that's good. And also, what is the motto of FBC? The motto of FBC, wow. So when was FBC found? In 1870. 1870. Hello and welcome to our program. What's your name, please? I'm Mohamed Koroma. All right, Mohammed. So today in our program, we have a few questions for you. Okay. All right. So what are you here for? Well, thank you very much for this marvelous question. I'm here for matriculation, which I'm very happy for. All right. So tell people out there that are watching you, what is the meaning of matriculation? Then, based on my research, you know, matriculation is a process or either an occasion that students are allowed to become, you know, a registered member of any university so far. What is the motto of FBC? The motto of FBC is, although it's a French word, you know, I'm sorry, I'm sorry, I'm sorry. Let me just try to recall quickly. All right, all right. Try, give it a try. Okay. The actual meaning of the motto, right? It's all about how individuals that have been part of this system can show their, you know, the form of, you know, the form of, how can I say it? In a way, you know, it's a way wherein a student or, you know, students of this university can call on the attention of others by saying, "This university is not only for me, but for others." That's the exact interpretation of the motto. All right. All right. Thank you very much, Mohammed. Mohammed, right? Mohamed Koroma, yeah. All right. So the last question I have for you, when was FBC found? Well, thank you very much for this again. It was found on the 18th February, no, 1827. Hello, what's your name, please? And my name is Mohamed Lapia. All right, Mohammed. So today in our program, we have a few questions for you. By the way, what are you here for? And I'm here to grace this great matriculation and at FBC. And we are the one that's supposed to matriculate today. All right, FBC. When they say FBC, what's the meaning of FBC? All right, and well, the meaning of FBC is, let me tell you first the meaning. That means Fourah Bay Bar College. Eh? Yu se wetin? Fourah Bay Bar. Bar, Bar, Bar. You. College. I don't blame you. When was FBC found? All right. FBC was found in 1827, if I could remember that much, yes. Welcome to Freetown City, Freetown City. Last days, no sorry, sorry, no sorry, sorry. Green, white and blue, yeah, mi represent. Anywhere mi de, anywhere mi go. Green, white and blue, yeah, mi represent. Freetown City. Oke, fambul dɛn, dat na wetin wi bin ebul fɔ capture in terms of discoveries dɛn we mata to Sierra Leone, di difrɛn coverages dɛn we di tim du. Wɛl, if yu want fɔ go na ɛni skul, mek shɔ se yu no di skul in motto. Mek shɔ se yu no when this school was founded. Mek shɔ se yu no di nem ɛn few other things about the school, bikɔs sɔm man go aks yu na strit. Sɔm man go aks yu, wetin yu skul min? Ɔ wetin na di nem? Wetin na una motto? Wetin, when was it founded? You know, when was it founded? Because it's past tense. So anyhow, it is well. It is well. So wi want fɔ ol ɔl di ɔda highlights dɛn we wi pɔblish dɛn. Wi go bring am kam to viewers dɛn. So lɛ wi do a quick recap, and we do have ads dɛn we wi fɔ ple. But wi go pause on those ads and just do a quick recap and call it a day. And lɛ wi tek am se dis na weekly summary update in Discoveries with me, Dr. Isatou Kakay Jalloh, family nurse practitioner. Today is April 7th, 2024, we de bring to yu discoveries dɛm we mata to Sierra Leone. So wi currently de on Kid Afan Salone Discoveries on Facebook, Salone Discoveries with Kid Afan on YouTube, as well as Kid Afan Discoveries on YouTube. Wi de bring dis program to yu ɛvri Sunday, 1 p.m. Eastern Standard Time and 5 p.m. Sierra Leone, and also depending on usay yu de, yu no, based on the number of hours of time difference, yu kin ebul fɔ switch ɛn dɛn no se, yu no wat, dis program de kam to yu, whether in the morning hours, yu no, a biliv se Queen Awa we de na Aussie land, wi either gɛt a 12 to 13 hours difference, depending on we di tɛm chenj. So wi want fɔ se thank you to Queen for always being here and joining us and adding her voice to the conversation and the live program. So yu we gɛt fɔ wach am afterwards, feel free also fɔ comment, bikɔs i impɔtant fɔ lɛ yu ad yu vɔys, ɛn sɔmbɔdi go definitely rid am ɛn dɛn si se, yu no wat, these are things dɛm we wi ɔl de advocate fɔ. Dis na Kid Afan Company Limited, a trusted and reliable company, we rɛjista na Sierra Leone as well as na di United States, gɛt difrɛn entities dɛm: Kid Afan Films, Kid Afan Discoveries, Kid Afan Institute Foundation, with the hope for many different entities, yu no, as wi gro as a company. Wi de bring discoveries dɛm we mata to Sierra Leone, ɛn also want fɔ chenj di gem by addressing real life issues in society. Below that, yu kin si dat wi gɛt wi difrɛn social media handles dɛm. If yu nɔ de fala, wi de ɛnkɔrej yu fɔ lɛ yu fala, lɛ yu also like, comment, and also subscribe as needed. Wi kɔntinyu fɔ se Ramadan Kareem. A biliv se di nɛks tɛm wi kam ya, inshallah, di Ramadan go dɔn ɛnd, yu no, ɛn wi de pre se wi gɛt di blɛsin of this holy month of Ramadan, ɛn wi du coverages dɛm indeed fɔ we go highlight di difrɛn tin dɛm we i kam to religion ɛn we i kam to di las 10 days of Ramadan. Ɛn wi also gɛt Sierra Flix, we de na di sierraflix.net. If yu nɔ subscribe yet, wi de ɛnkɔrej yu fɔ du dat. Wi apin fɔ stream strictly Sierra Leone content, Sierra Leone film, ɛn dɛn wi go definitely transition to ɔda kɔntri dɛm. Bɔt fɔ naw, wi want fɔ sɛl Sierra Leone and Sierra Leone creativity and cinema to sierraflix.net. So if yu go na di website, yu no, yu kin ebul fɔ wach am, yu no, currently, yu no, wɛn di app kam ɔp, wi go definitely bring am up to the public. So wi locate na 142 SS Camp, Kid Afan Company Limited. If yu nid wi, if yu want fɔ rich out to wi, yu kin fɛn wi na kidafan.com, we yu de ebul fɔ access ɔl wi social media handles dɛm, yu no, we yu de na di website itself. Frɔm Twitter, we na X, yu no, Instagram, TikTok, as well as wi YouTube channel ɛn Facebook page. Wi difrɛn discoveries dɛm, as always, health, fashion, Salone Morning Discoveries, education, Citizens View, yu no, food discoveries, yu no, we wi dɔn tek sɔm tɛm nɔ kam ɛn du, bɔt wi de definitely at some point we might, you know, hit that again in terms of discovery. The Point Discoveries, Inside the Box, Tell Me Salone. Dɛn ɔl de kam to una on a weekly basis, ɛn wi entertainment discoveries we i kam to fim, we Kid Afan Films, di game changer, dɔn de produce multiple films dɛm, de into multiple projects dɛm. Dɛn wi gɛt The Scuffle we de premiere dis mɔnt ya na New York City. So wi dɔn put out, yu no, multiple announcements dɛm. Tickets are available, whether yu want fɔ gɛt am online ɔ yu want fɔ reach out to mi fɔ gɛt the physical copy, you can do that. Just that I said the last time, yu no, if yu bay online, dɛn go chaj a fee. I think the site we na Eventbrite, dɛn chaj a fee. But if you reach out to me, it will be just the 75 or 100, yu no. So, yu no, wi jɔs nɔto sɔntin tu big na New York bikɔs wi dɔn du am na Maryland, yu no, bɔt dis wan, wi de op se wi go gɛt di crowd we wi want fɔ gɛt. And if you interested, please reach out to me either via email, on mi Messenger, yu no, on Facebook, ɔ di nɔmba dɛm we yu de si at the end of, yu no, di ad we wi gɛt fɔ put awt, ɔ ivin if yu de na di Salon, Kid Afan Salon Discoveries, yu de si wi nɔmba de we yu go rich awt to wi via WhatsApp, ɛn dat we wi go ebul fɔ rispɔnd to yu ɛn tɛl yu aw yu go ebul gɛt di tikɛt. Ɛn ɔlso di advat ɔlso gɛt nɔmba dɛn de we yu fɔ rich awt to wi. So dis de apin April 27th, 2024, na di Maysles Documentary Center na Manhattan, we na 343 Malcolm X Boulevard, we de na New York, New York, we na Manhattan. So New York City will be premiering The Scuffle for the third time. The Scuffle has been premiered in Sierra Leone, in Maryland, and also now it's going to be premiered in New York. Ɔntil wi gɛt am na international streaming platform fɔ lɛ ɛvribɔdi wach am around the globe. Fɔ naw, wi de mek shɔ se wi de du dɛn premieres dɛn ya so fɔ gi pipul dɛn we de klos bay fɔ lɛ dɛn ebul fɔ wach am. Ɛn wi de op se wi go gɛt am de, ɛn dat we it will be worldwide. So yusɛf go wach di fim ɛn si wetin dis fim is all about. Yu dɔn si di ad, but trust me, there is more to the story than meet the eye. So dat na wetin a want fɔ se bɔt Scuffle. Dɛn wi gɛt Unstoppable Queens we de ple Sarah Town, Reaping the Prize, Bome, Backstabber, dis Damage, ɛn dɛn ɔl de go ɔn currently. Ɛn ɔlso, wi want fɔ se plɛnti tɛnki to yu we yu tek yu tɛm fɔ ste wit wi until the end and for adding your voice, your comment. I say thank you. You are the amazing viewers ɛn pipul dɛn we de mek wi de kɔntinyu fɔ kam ya so. Ɛn yu kin gɛt wi coverages dɛn tru Kid Afan Discoveries, Salon Discoveries with Kid Afan. Ɛn ɔlso wi gɛt wi ɔda pej, YouTube channel we wi de tray fɔ si wi go fokɔs on Kid Afan Pictures and Company as a whole. To my entire team on ground, thank you. Kɔntinyu fɔ du wetin una de du bɛst ɛn lɛ wi bring discoveries dɛn we mata to Sierra Leone. So wi gɛt Queen Awa we se, "Thank you, the Game Changer, for your total love for our nation. A blessed Ramadan to you and your family. Thank you also to your team." Thank you. Thank you, sis. We appreciate you for being here and for being part of the program and also sharing your thoughts and your views as to how our country will develop, you know, in a better way. So wi kɔntinyu fɔ op fɔ peace, unity, freedom and justice fɔ wi kɔntri Sierra Leone as wi de it di 63rd Independence Day. Ɛn wi no se Sierra Leone na di land that we love. Na wi yon Mama Salon, ɛn wi de op se wi mentɛn pis. Wi du tin dɛn we pɔzitiv fɔ wi kɔntri Sierra Leone, bikɔs wit dat, Salon go gro, Salon go bi a better nation for these generations, you know, for this generation and other generations dɛn yet unborn. So I say thank you. And as I end the program with wi ad for the company, you know, wi bi here, inshallah, another week, another Sunday. And I say thank you, thank you, and God bless, and have a blessed week ahead until we meet again next week. This is weekly summary updates and discoveries with me, Dr. Isatou Kakay Jalloh, we de kam to yu ɛvri Sɔnde. So wi want fɔ lɛ yu kɔntinyu fɔ de wit wi ɛn ɔlso kɔntinyu fɔ de pat ɔf di discoveries dɛn we wi de share. So lɛ wi ɛnd di program wit dɛn ads de ya so, and then we call it a day. Thank you. Okay, what happened? I think wi de gɛt sɔm glitches. I'm not getting the Okay. Sorry, guys. I think I can play it from the YouTube itself. So strange. Okay. What the PDA has ever done since inception is promise, promise, promise. Breaking news. The presidential aspirant. As both parties gear on for the next election, the question still remains, who is fit to run the country? With what has happened, do you think it's advisable for your clients to return to the election? I don't see why she can't. She's still innocent until proved otherwise. Politics in this part of the world is such a deadly game. We are going to fight until we get justice. Justice for Suma! No man is above the law. What's going on there? A woman is not fucking fit to rule this country. Do you understand? You are under arrest. Under arrest for what? Murder, man. Murder? Murder who? Arrest? For what? 80% of the masses want her to win, Your Excellency. A woman's place is in the kitchen. Wake up, Fatu! You can never, ever become the president of this country. Never! We want you to make him win the upcoming elections. Do your job and behave like a good boy. Do you understand? Yes, sir. What Sierra Leone needs right now is not another politician, but a true leader. There's no doubt in our minds that Dr. Keita might emerge the first female president of Sierra Leone. The president has assured us today that he would not use his power and influence to manipulate the election. Kid off. Okay, so let's see if we are able to play this other video. There was an issue. Okay, videos are not playing. Interesting. Company and a registered company in Sierra Leone and in the United States. Kid Afan is the game changer, and we are changing the game by addressing real life issues in society. My name is Dr. Isatou Kake Jalloh. I'm the president and CEO for Kid Afan Company Limited, the executive producer for Kid Afan Films and Salone Discoveries. Kid Afan happens to have multiple entities. Kid Afan Discoveries, we bring you discoveries that matter to Sierra Leone. Kid Afan Films are the game changer, changing the game by addressing real life issues in society. They are bringing cinematography that beautifies Sierra Leone in its entirety. Kid Afan Institute Foundation that focuses on educational development, healthcare, and empowering the youths in our society. Team of Kid Afan are. This is Sylvia Roberts from Citizens View in Salone Discoveries. We bring to you what matters in Sierra Leone. This is Kadiatu Kabia from The Point Discovery. This is Asana Tulabesila from Fashion Discovery and Salone Discoveries. This is Patricia Vandi from Inside the Box Discovery and Temi Salon. This is Ibrahim Temo Kamara from Salone Money Discoveries and Salone Discoveries. This is Hamza Toure from Discovery in Education and Salon Discoveries. This is Mohammed Sky Bangura, camera operator and editor. We bring you discoveries that matter to Sierra Leone. This is Abubakar Traore, camera operator. We bring you all current and authentic news in Discoveries. This is Sheriff Kaga. Kid Afam Company will continue to bring you innovations and professionalism at all times. This is Abbas Askar Sherif. We ensure that we bring you the best in news and professional content in Discoveries. This is Abubakar Kake. Kid Afam is a trusted and reliable company in Sierra Leone. Find us at 142 SS Camp, IMAT, Freetown, Sierra Leone. Or you can find us on the web at www.kidafam.com. On Instagram, Kid Afam Discoveries. On Twitter, now known as X, Ice2KK. Facebook, Kid Afam Salon Discoveries. On YouTube, Salon Discoveries with Kid Afam, as well as Kid Afam Discoveries for all our amazing productions that are out there for you to view. Thank you.